Okay, yoo, bɛ, jeee tsɛre wɔ. Wɔ fɛɛ wɔna boxing lɛ anɔ eta, wɔba shia. Miishɛɛ ba. Ejaakɛ Accra eyi Kumasi. Ole nɔ ko miitao mawie. Kwɛmɔ. Kɛ fɛɛ nyɛkɛa wɔnyɛmimɛi ni yɔɔ Kumasi akɛ, jeee pampam kɛ nabu nabu. Jeee pampam kɛ nabu nabu. Kɛ fɛɛ nyɛna akɛ macho ba ni na hewalɛ. Ɛhɛɛ. Hewɔ kɛ nyɛfee lɛ, wɔwie pii. Bo nyɛhaa wɔ gloves wɔbote ring lɛ. Ɛhɛɛ. Bo okaiɔ akɛ wɔgbekɛbiiashi lɛ kɛ eba lɛ gidigidi akɛ abaanɔ lɛ, onyɛmi lɛ, onyɛmi lɛ. Ni akpitiɔ shia, ni akɛɔ akɛ abɛku lɛ shwɛmɔ, ni ejurɔ nɔmɔ. Tswa ekomɛi. Ahaa. Nyɛkɛa wɔnyɛmimɛi ni yɔɔ Kumasi. Ni kɛ fɛɛ kɛ amɛba social media, ni amɛna gbegbegbegbe, tu no sɔŋŋ kɛ nabu he, wɔwie, ona. Wɔ bɔkɔɔ. Ona, wɔtuma lɔnte. Kɛ ole akɛ oye sa, ya wɔ gloves, wɔbote ring lɛ. Ɛhɛɛ. No ji akotoku machine. Wɔbaatsɔɔ bo akɛ ableku yawo shi. Wɔbaatsɔɔ bo akɛ, kɛ ahe kɔmi lɛ, abiɔ shitɔ. Social media nyɛta, nyɛblɔ, nyɛkɛ Gamɛi nɔ, dabi. Nyɛba. Ɛhɛɛ, nyɛba, nyɛtsa ring lɛ, nyɛha venue lɛ. Ni wɔwo gloves lɛ. Wɔ content creators lɛ diɛŋtsɛ, kɛ nyɛkɛ wɔ blɔ lɛ diɛŋtsɛ, wɔbaana aha nyɛ ring. Ni wɔwo gloves. Ɛhɛɛ, minyɛmi ko kɛɛ sane kɛɛ lɛ kɛ marry lɛ, ebaahe gloves. Kɛ ehe gloves lɛ, ekpaa tsotso lɛ tsu lɛ mli. Kɛ ewife lɛ kɛ lɛ baafee rough nɔ, ebaaha lɛ ekome, lɛ hu eha ekome ni abote ring lɛ mli nɔ. Charlie, anyway, congratulations to Worldwide and ofainɛ, obɔ mɔdɛŋ shi moŋ, there's a lot, a lot, a lot, a lot of things we need to do. I wish I could, I'm in your corner. Like, I have some lot of ideas and things to bring on board. But anyway, kudos to Freeze McBones. Akɛ atsake gbɛ akɛ Freeze McBite. Charlie, you did well. And at the end of the day, fɛɛ, put all jokes aside, we are putting Ghana on the map. Hewɔ, nyɛ fɛɛ nyɛbɔ mɔdɛŋ, mashi nyɛ kɔma, congratulations. But Charlie, mi lɛ naŋ ko lɛ, return fight baa, aloo anyɛmi nɔ kɛ. Anyway, all that I said is just for fun and joke. All right? Be assured, eh? Okay? Jeee awudome, be assured, eh? Nyɛyiwaladɔŋŋ, gbɛi ji Nii Ayi aka Ga Nyɔŋ Bi. Hola, baawo. Peace out.